Ford F-150 2004 5.4, tenía código P0171 174. Bien, este es porque yo le limpié el flujo de aire, se desconectó el flujo de aire, se me olvidó conectarlo, pero ya lo conecté. Bien, tenía esos códigos, el problema era el flujo de aire, estaba sucio, tenía una basura metida ahí en el flujo de aire. Aquí vamos a ver ahorita. Bien, el short fuel trim estaba en positivo, estaba como a cuánto, no me acuerdo, como a 10, 14 por ahí. Y el long fuel trim estaba a 29, los dos estaban a 29. Y ahorita ya bajaron todos los valores después de haberle sacado la basurita al flujo de aire, estaba sucio. Entonces el flujo de aire al parecer está oliendo bien también, pero ahorita 0.64, estaba 0.74, está oliendo más bajo. Es el MAF sensor, el Mass Airflow Sensor, o sea el flujo de aire, sensor de flujo de aire. Bien, cuando estos carros tienen los códigos es entrada de aire, es una entrada de aire. El problema es que hay demasiado aire y poco combustible. Puede ser una entrada de aire por el múltiple de admisión, puede ser que el flujo de aire esté sucio, puede ser que el flujo de aire no se ve bien. Hay muchas cosas. Una manguera rota en el múltiple de admisión, el empaque de múltiple de admisión malos, la PCV valve mala, muchas cosas más. Sí, ahora estoy revisando ahorita el código. Entonces ahí está leyendo bien. Esto está en 29%. ¿Ah? ¿Lo vas a chequear o...? Sí, lo voy a chequear. ¿Querés que lo viene a ver solo? No, tengo que chequearlo, a ver, RPM. Bien, entonces como les digo, para la gente que no sabe, lo que vienen aprendiendo, el flujo de aire, si está malo, está sucio, tira esos códigos, una entrada de aire por una manguera rota. Algunas veces la válvula de purga se queda abierta totalmente, otras veces la EGR valve queda abierta también. Una entrada de aire por múltiple de admisión, un empaque, una manguera rota, el booster, el brake booster que esté roto también, y hay una entrada de aire por el brake booster, por el booster. Era este, ahí lo limpié. Hay muchas cosas, la PCV valve, la válvula PCV también que esté mal, esté dejando entrar mucha aire. Algunas veces que la varilla esté salida también, la varilla del aceite. Ahorita voy a sacar la varilla del aceite, voy a zafar un poquito la varilla del aceite y a ver cómo va a variar acá. Puede elegir recibir alertas a través de mensaje de texto o correo electrónico. Usted debe descargar la última versión de la aplicación de banca móvil y está disponible Ahorita voy a zafar la varilla del aceite y a ver la diferencia. por mensajes y datos. Miembro de FDIC. La varilla de aceite, el motor no anda bien trabajado, sube bastante. Si la varilla de aceite, el motor está zafado y subió bastante. También puede ocasionar el código, la varilla del aceite, que no sirva el empaque, esté mal trabajado. Muchas cosas que hay que revisar en este código. La baja presión de combustible también, que esté obstruido el filtro de gasolina, filtro de aire sucio, filtro de gasolina obstruido, la baja presión de combustible muy baja. La presión de combustible de este carro es de 40, está bien. Vamos a ver dónde está la presión de combustible, ya la chequeé, está bien. Ahí. Esa es la presión de combustible que debe tener este carro. Es la presión de combustible que debe mantener este carro. Revisé todas las válvulas, la EGR, la PCV, la válvula de purga del sistema de evaporación, todo eso. Bueno, ahí está, ahí lo voy a dejar. Ahí está.